Bona ke le mo profeta wa lona ke eletsa go ka kgaogana le ba botlhokile lesego tse ba ka dija nthusang o itse o kgona ebile wa tshotse madi pelo ya gago ya gana ga ona sepe gonne ga o ba itse ebile ga ba amane le wena gope le ga ba kalala ka tala e ke utlwe selelo sa bone mme o nkutlwe letsatsi le tlatla le o tla tshwana le monna mohumi yo neng a re bogolo Roma Lazaro a tsamaya a ye go bua le bomorere gonne ke a sha ke a tuka fokola modimo le tlare bana le bareri ba tla retsa ha ba ikgetela go retsa hela jaaka o ne o rerelwa o sa batle go utlwa re tsamaya tsela eo re tsamaya tsela ya modimo o tla morang gore metlheng le dipaka ke ne ke go rorisa ntong ya Be Free o tla go rare manaka ga ke go itse